ʻOku ou fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kelekele ʻo e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal ʻanautolu ʻa Kenipela ni, Maʻananga Kenipela ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai. Talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, ko e Lao mo e Konisitūtone, pea ko ʻetau fakaafe ki he efiafi ni, ko Holosini Uata, pea ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma mei he Maʻananga Tonga, pea mo Haʻa Havealahi, ʻa ia ʻoku ne ʻi he laine, ke fai haʻama fepōtalanoaʻaki, hoko atu ʻema talanoa ki he anga ʻene vakai ki he lao mo e Konisitūtone mo e anga ʻene fekauʻaki pea mo e fonua, pea pehē foki ki he tuʻu ko ia ʻa e haʻa. Heʻikai te u toe fakalōloa, ka te u tuku ange kia Tupou-mo-Lotuma ke ne kamata mai, pea mālō Tupou-mo-Lotuma e maʻu faingamālie, mālō e tuku taimi ke fakakakato ʻetau polokalama, kae ʻoatu ke ke kamata mai pea ta toki fononga ai pē, mālō. Mālō ʻaupito e Pouvalu, Palōfesa Lafitani. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito e motuʻa ni ʻi he maʻu ʻa e taimi maʻu pē ke tau fai e fetalanoaʻaki ko eni he tau kaveinga maheni. ʻIa, pea ʻoku ou ʻoatu ai fakatapu lahi, pea mo e talamalu e fonua, te u tuku muʻa ke u hoko atu ki heʻeta kaveinga. Pea ko e fakamālō lahi, e Palōfesa Lafitani, ki hoʻomou fua fatongia mai mei he fonua na, pea mo Kaifaʻahina, pea ki ʻAmelika, kia Palōfesa ʻIlai. Pea ʻi ai e fakatauange pē ʻoku tokamālie pē ngaahi meʻa hono kotoa he fonua na. Pea mo ʻetau kaveinga ʻoku maʻu maʻu pē taimi ke tau hanga ʻo huluhulu. Ke toe ʻunu pē e Pouvalu e anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, neongo ʻoku ʻi ai e fakaʻuhinga ʻoku māmangia. Ka kapau foki ʻe māmangia ha fakakaukau ko e fehuʻi, tau mamaʻo ai mei he kiʻi foʻi fakaʻuhinga naʻe fatu ia pe naʻe lalanga pe naʻe tufunga ke tau vā lelei loto. Pea ʻoku ou tui e Pouvalu ʻikai ko e ʻuhinga ia ke tau vā lelei, ke tau tui tatau. Ka ko e ʻuhinga ia ke tau tālanga, pea ka ʻoku ʻi ai haʻate ʻuhinga ʻoku te ongoʻi ʻoku ne hanga ʻo huhulu e kaveinga ko ia, ʻo tau toe vā lelei mo melino mo tupulekina ai, pea ʻoku tau fiefia mo fakafetaʻi ke tuku mai ki loto. Ka kapau ʻoku ʻomai haʻate ʻuhinga, pea ʻosi ange pea tau moʻutāfuʻua ai, pea tau fehuʻi, pe naʻe huʻu mai ʻa e tokotaha ko ia mei fē, ko fē pununga he anga e kaveinga anga maheni foki. E Pouvalu ta talanoa ai, ta kaveinga lōloa mai, he ta ngaahi maʻu vaʻitaʻa. Ko e pununga ko ē pe ko e haʻa ʻo e fonua he tau ʻosi haʻa foki. Ka huʻu mai ha tokotaha ʻo lea he pangai, naʻa tau ʻamanaki foki he afeitaʻu, ʻoku te tuku mai ha fakakaukau lelei, loloto pea mahuʻinga. He ko hono ngaahi fakaʻilonga e Palōfesa Lafitani, pea ʻoku ke anga maheni foki hono tālangaʻi, te ne ʻomai pē ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku mālie. Mālie pē foʻi fakakaukau ʻiate ia pē, neongo ʻete ongoʻi ʻoku ʻikai ke vā lelei ia pe fekauʻaki mo e meʻa naʻa te puke ʻo nofo mai mo ia. Ka ʻoku ne hanga ʻo huluʻi, ʻoku māmangia ange e kiʻi fakakaukau naʻa te tomuʻa nofo mo ia. Pea ko e anga ia ʻeku fakaʻuhinga ngaahi fakakaukau ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi kupu ʻo e lao. ʻI ai e tau ngaahi kupu fekauʻaki. Ka ʻoku ou tui ʻi heʻene fetanginima ko ē ʻo Konisitūtone, pea hoko mai ʻo fakavaʻe ai ke anga ʻeku ongoʻi fakafoʻituitui pē he ngaahi fekumi, fekeli, fakatotolo lahi ʻi he tau Loʻau foki mo e anga hotau tukuʻau mai ʻa e fifili ʻa e motuʻa ni ko e kakai tautolu mei fē, mei he ngaahi feʻanga maheni. Ke ʻuhinga ke ʻosi ange ko ia tau tatau nai ʻi ha faʻahinga pununga, kae lava ke tau siofi ha tali ki he ngaahi faingataʻa ʻoku tau ongoʻi, Kapau ko e ʻuhinga ke fakatonutonu ha ngaahi kupu ʻi heʻetau lao, kapau ʻoku tōnounou nai e fakaʻuhinga ki he konisitūtone, ʻoku tau tui ko e meʻa lelei ke tau tālangaʻi. Ka ko e konisitūtone ʻoku ou tui ʻoku ou toe tānaki atu he naʻa ta ʻosi talanoa mai pē he ngaahi vahaʻa lahi. Ko e hama e konisitūtone ʻoku ou ongoʻi ʻoku mamaha, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ka ʻoku ou tui ʻoku totonu ke maʻalaʻala. Ko e hama ko ia ko ē ʻo e hau e fonua, ʻoku talu mei hono tanupou e fonua ni mei he kamataʻanga. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke loloto feʻunga, neongo ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi kupukupu fekaukauʻaki. Ka ʻoku mei fakasino pē ʻe Pouvalu mālohi mei he 1875. Mo e kimuʻa siʻi ai, mo e kimui siʻi ai. Ka ʻoku fakauho ʻi he 1875. Ko e taimi ko ē ʻo e hama e 1875, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ui leva ia ko e hau e fonua, meia ʻAhoʻeitu, ʻa ia ko e tuʻi eni hono 79. Ko e taimi ia ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke napangapanga mālie ʻa e hau e fonua, pea mei he tanupou e fonua ni meia ʻAhoʻeitu, pea mo e 1875 ʻia Tāufaʻāhau ko e tuʻi ʻo e kalauni, pe ʻoku tau ui ko e tuʻi ʻo e konisitūtone mo e lao, ʻa eni ʻoku fatu ʻaki ʻa e onopooni. Ko e taimi ko ē fakaʻuhinga ko ia ʻe Pouvalu, ʻoku ou tui ko e te u hanga pē ʻo ʻomai nounou ia ke kamata ʻaki ʻeta fakataukei. ʻOku ou ongoʻi ko e ʻuhinga e palopalema ʻo e fakaʻuhinga, he ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku nau feinga ke taʻaki fuʻu mai e 1875, ka ke ʻikai ke te fakatokangaʻi naʻe fatu e 1875 meia ʻAhoʻeitu, mei hotau tuʻi naʻe talamalu ʻaki ʻa e fonua. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga ʻe ua ʻe Pouvalu mou tālanga lahi ki ai, ko ʻetau pehē ko ē ko e fonua tauʻatāina. Pea ʻoku ʻi ai leva hono hama ʻe taha ʻoku ui ko ē ko e fonua malu. Kapau ʻoku tauʻatāina ko e fehuʻi, ʻoku malu, pea kapau ʻoku malu ko e fehuʻi, ʻoku tauʻatāina. Ko e taimi leva ia ʻoku tau fakafoki ai ʻe Palōfesa Lafitani ki he tukufakaholo lōloa ʻo e fonua ni, ʻo kau he pue ʻi māmani, ʻi he fonua tukufakaholo mo e haʻa tuʻi lōloa. Pea tau mai ā ʻe Pouvalu ʻoku haohaoa. ʻOku ʻi ai e ngaahi hūhū mama ʻi loto, naʻa tau ʻilo hono tukufakaholo e fonua ni, ka naʻe hanga he tau fanga kui ʻo tufunga, ʻo nau ako mei he ʻaneafi, ʻo fakatonutonu ʻaki pē ʻa e nofo fakahaʻa, ʻo fononga mai e fonua ni. Ko e taimi ko ē naʻe fakafōtunga ai he 1875, ko e anga ia ʻeku ongoʻi fakafoʻituitui ʻe Palōfesa Lafitani, ka ko e ʻeku fakaʻapaʻapa lahi he ngaahi kupu. Ka ʻoku ou tui ke, kapau te u pehē ke fakamāʻopoʻopo, he ta fononga mai mo e fakatotolo, ʻoku ʻikai ko haʻatau talaihanga mai ʻe Pouvalu. Naʻa tau haʻalo mai ʻa e ngaahi kupu kehekehe fakamāmani lahi, pea naʻa ta fononga mai ai he ngaahi sivilaise, ʻo ta foki mai ai ʻo tau kiʻi ui pē foki ko ʻetau hala toafa, hala pālavi, hala toafa, ʻi he haʻa ka tau kiʻi huluʻi ʻa loto. Ko e ʻuhinga he te tau aoao foki ʻa tuʻa, ke tau foki mai ki loto ʻoku ne ʻomai ange ngaahi ʻātakai naʻe fatu mo lalanga ʻi hotau ngaahi kupu fekauʻaki mei tuʻa. Ko e taimi leva ia ʻoku ou ongoʻi ʻe Palōfesa Lafitani he ta fakataukei, ʻoku fuʻu fiemaʻu ke aoao mai pea mo e tuʻi ko e hau e fonua. ʻA ia ko e fuka ko ia ʻe Pouvalu ʻikai ke tō ia, talu mei ʻAhoʻeitu. Ko e fuka ʻe 1875, ʻoku tō hono tuʻi, pea hoko hono tuʻi ʻi he kalauni. Ka ʻoku ou tui ʻi he 79 e anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, ki he tuʻi ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ke tau manatuʻi ko hono fakaʻuhinga e konisitūtone naʻe fatu mei ai mo hono lao. Kapau ʻe mamaha ke te siofi ʻa e tuʻi ko e toe hono hama ʻi he tukufakaholo ko e hau e fonua, ʻe tonu pē ʻete fakaʻuhinga ʻe Pouvalu, ka ʻoku tonu pē ia fakatatau mo ʻete fakaʻuhinga he 1875. Ka kapau te te kakapa atu, ʻo maʻumaʻu atu ki he loloto ko ia, ʻoku ou tui, ko hono fakaʻilonga he fakaʻuhinga e motuʻa ni, te tau vā lelei, ka tau mālieʻia ai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau mālieʻia ai, ko e fehuʻi leva ʻe Palōfesa Lafitani, ko e hā leva e meʻa ʻoku fetohālaaki ʻi loto. He ko e niʻihi ʻoku mālieʻia ai, he ʻikai ke u pehē ʻoku kātoa. Ka ki he haʻa e anga e fakamāʻopoʻopo e motuʻa ni, mei hotau tala haʻa, fekauʻaki ʻenau ngaahi fakaʻuhinga mo ʻenau tala. ʻIkai ke mālie ke talanoa pea toʻoa ai fakakaukau. Tau pehē ko e ngaahi ʻulu ʻo e haʻa ʻi he ʻaneafi. Haʻu ia he 1875, tau ʻilo e faʻunga ʻo e ʻaho ni. Ko e tuʻu valu ko e ʻuhinga ia ʻe fokotuʻu taua e motuʻa ni he kaveinga ko eni. ʻO ʻetau fononga ʻi he fakasino fakavaʻe ʻo e muʻaki konisitūtone, ʻa e tala malu ʻo e fonua mei he ʻaho ʻo e iku. He ko e konisitūtone, ʻe tau kei ai ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻikai ko e konisitūtone pē ʻi he 1875. Naʻe fatu e fonua ni ʻi hono lao, mo hono fono ʻaki hono kone naʻa tau ui ko hono fono ʻe nofo ʻa e faʻunga e fonua mo hono tala muʻaki. Naʻe ʻi ai pē hono ngaahi tuʻutuʻuni, naʻe ʻi ai hono ngaahi tala fatongia, pe ko hono tala fono. ʻOku ou tui pē ʻa e ngaahi fakalea fakataukei, tau kiʻi foki atu foki, kau tuku hoko atu ko e ua ʻi he ta kaveinga ko ia ʻe Pouvalu. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui ko e fakatoka mai ʻa e konga ko ia ʻoku kamata ʻeta polokalama. ʻOku ʻi ai ngaahi teitei fakakaukau ai ʻoku mahuʻinga ʻaupito naʻa ke hanga ʻo fafangu mo fakaake mai ki heʻetau manatu. Ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina pea mo e malu e fonua. Naʻa ke hanga ʻo huluʻi mai ʻa hono fakatoka mai talu mei he ʻaho ʻeitu ʻo laulau senituli ʻa e ongo tefitoʻi fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko ha toki fakakaukau pē ʻo e tauʻatāina ʻa e fonua mo ʻene malu. Pea kapau ʻoku tauʻatāina hangē ko e fakalea ʻoku malu nai, kapau ʻoku malu tauʻatāina. Ka ko e ongo fakakaukau naʻe fakatoka mei muʻa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia hoʻo hanga ʻo toe langaʻi ke ʻetau manatu. Pea ʻoku ke fakatoka mai fakakaukau e hā mai e fonua, ko e hau e fonua. Naʻe fakatoka mo ia mei muʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia naʻe toki haʻu e konisitūtone ʻo sipela mai kia kitautolu. Ko e haʻu pē ʻa e konisitūtone 1875, ko e tānaki pē, mo e toe fakaikiiki, mo tānaki mai ki he ngaahi meʻa, ki heʻetau kau atu ki māmani. Ka ko e ʻū tefitoʻi fakakaukau ʻo e pule ʻa e tuʻi. ʻOku ou tui ko e hau e fonua, ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu mai. Naʻe ʻi ai, ʻio naʻe ʻi ai kimuʻa. Naʻe ʻi ai he haʻu ki he 1840 ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai. Pea ʻoku teʻeki ke lava ʻo fakamāvaevaʻi ʻa e konisitūtone mo e fakakaukau ʻo e lao heʻene tukuʻau mai mei muʻa. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni pea mo e fakakaukau ʻo e tuʻi, ʻo e hau e fonua. Ē? ʻOku hangē ko e hoʻo talanoa au mo e fakamanatu mai, ko e tuʻi mo e konisitūtone mo e lao, mo e fakakaukau e tauʻatāina mo e malu e fonua. ʻOku hangē ko e tail and head ʻo e koini of the same coin, two sides of the same coin, ē? Ko e ongo tafaʻaki ʻo e koini pē taha. ʻA ia ko e poini ia ʻoku ou fie fakatukuʻaki ko hoʻo fakamamafa mai, ʻa e felālāveʻi mo e ngāue fepīkinima, ʻa e fononga fakataha mai ʻa e ʻū tefitoʻi fakakaukau ko eni, pea ʻoku hilioa ai e hama ʻo e hau ʻo e tuʻi. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia he taimi ʻoku tau talanoa ai ki heʻetau konisitūtone mo e lao, ko ʻetau talanoa maʻu pē ʻi he anga ʻo e ʻi ai e hau ʻo e fonua, he ko hotau tala ia, pea mo ʻene tolonga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kau fakafoki atu ē Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito Pouvalu, ʻo e fakafōtunga foki mo e fakasino ʻoku ke ʻomai. ʻOku ne hanga ʻo huluʻi maʻu pē foki ʻeta kaveinga. Pea ko hono lelei foki ia hono tālangaʻi, ʻi he taimi lahi foki ʻoku ke ʻomai e fakakaukau. Pea hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. ʻOku ne hanga maʻu pē ʻo ʻomai e fakasino, ke tau ongoʻi pē tautolu ʻoku tau vā lelei ai. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻoku ke ʻomai pea u toe ongoʻi. Kiate au ʻoku ne toe fakafōtunga ange e fakakaukau naʻe ʻiate au. Ko e faʻahinga fekauʻaki ia ē Pouvalu ʻoku ou mālieʻia ai ʻi he haʻa. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke pehē pē foki e haʻa maʻu pē. Ke tau ʻilo, naʻa tau hanga foki ʻo muimui mai ko e ngaahi lingi toto lalahi. naʻe fakahoko hotau fonua ni, ʻi he veipā ʻa e haʻa ʻi he malaʻe tau. Ka ʻi he fakaʻosinga ʻo ʻenau tau, pe ko ʻenau hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia ke veteki he ngaahi pangai ʻo e tau. Ko e ʻuhinga kae fakafoki ʻo maʻu ʻa e pangai ʻo e toka melino, mo e anga e fekoekoeʻi ʻenau nofo. Pea ko e kupu ua ʻaki leva ʻe Lafitani, ko ʻeku hanga muimui ko e fakakaukau ko eni he ko e sefo ʻi he tuʻutuʻuni fakaʻuhinga ko ē ʻa e kupu e lao. Naʻe enginaki foki pea naʻa ta lea mai he ngaahi taimi ko ia. Ko e taha e fakakaukau naʻe hanga he kau fakamaau lahi naʻe ʻomai mei he ngaahi fonua, tautefito ki Pilitānia, ʻo nau fai e ngaahi liliu, mo nau fai e ngāue lahi ki heʻetau tohi konisitūtone. Ko ʻenau hanga ʻo enginaki mai ka tau ka fakaʻuhinga, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga e fakalea ko ia. ʻE Palōfesa Lafitani. Naʻa nau enginaki pea nau hanga ʻo lau e kupu ko ia, pea ʻoku ou kei mālieʻia pē he fakakaukau ko ia. Ko ʻenau enginaki ʻoku tau ka fakaʻuhinga, pea tau manatuʻi, ko e fonua eni, naʻe teʻeki ai ke puleʻi fakakolo. Nau enginaki mai ke tau fakaʻuhinga, pea tau fakaʻuhinga tauʻatāina. Ko e foʻi taimi ko ē tauʻatāina ʻe Palōfesa Lafitani, hanga leva ʻi he tohi veteki ko ē ʻo e fakaʻuhinga ʻo e tuʻutuʻuni ʻo e faʻunga kapineti, ʻe tau pehē ko ʻenau tuʻutuʻuni ko ē ke nau hanga fakaʻuhinga ki he ngaahi fokotuʻu lao. Manatuʻi maʻu pē fakakaukau ko ē naʻa ta kaveinga ʻaki ʻi hono fakataukei. ʻOku ua e hama ʻo e tuʻi. ʻA ia ʻoku ou pehē ai ʻe Pouvalu, ʻoku ʻosi kakano pē ʻa e fakakaukau mo hono ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa e meʻa naʻe fai ngaahi mono, ʻo aʻu ki he ngaahi konivēsoni, ʻa eni ʻo tau muli mo ʻetau kau tangata taukei. Ka ʻoku ʻosi ʻomai pē mate Sete Folau fakaʻuhinga, ʻo nofo pē ʻi muʻa ʻiate ia pē, ʻo malu. Ka, ko ʻene malu ko ia he fakaʻuhinga ʻa e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻe Pouvalu ʻoku ou ongoʻi ʻoku fiemaʻu ke ʻohake ia ke toe tālangaʻi. ʻOhake leva hono ngaahi fakakaukau fehuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau hanga manatua ai ke fakatātā ʻe Palōfesa Lafitani. Naʻa ta ʻosi lau foki pea ʻoku ou tui ko e huituʻa ia ko e konisitūtone, ʻa e kupu 79. Pea naʻa ta hanga lau ia he ta kamata ko ē ke ta ala he ta kiʻi hala pālavi mai mei heʻeta ngaahi kaveinga he ngaahi fonua sivilaise. Pea ta huluʻi hifo foki mai ange ki he konisitūtone ko e ʻuhinga ko e ngaahi tālanga ko ē ʻoku hoko ʻi loto hota kiʻi fonua ni. Ke ʻoku ʻalu ia ʻo hangē ʻoku ʻā vahevahe ngaahi kupu. ʻAlu e ngaahi fakalotofaleʻia ʻoku hangē ʻoku nau taupuipui ko e ʻuhinga pē ko ʻetau kehekehe fakaʻuhinga ʻi he ʻuhinga fakapolitikale. ʻOku tafe leva hono Sete Folau mei he konisitūtone pea mo hono lao. Pea ta lau leva ia ʻe Pouvalu, ka ko e kupu angamaheni pē, ka ʻoku ou tui ʻuhinga e motuʻa ni, kapau ʻoku huluʻi he kupu 79. Ko e mafai ia e tuʻi he fakaʻuhinga ko ē mei he hau e fonua, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ʻoku ʻikai ke lava e konisitūtone ʻo alasi e kupu 79. Ko e ngata ia e mafai ʻo e lao mo e konisitūtone ki he hau e fonua ʻoku ʻomai he kupu 79. ʻOku tapu pea ʻikai ke fai hano ngāueʻi ʻa e fakaʻuhinga, ke fai ha ngaahi fakatonutonu ʻo e konisitūtone, kae maʻu ha fakatau fatunga motuʻa ki he tuʻi, pea mo e houʻeiki e fonua mo hono tukufakaholo ʻi hono kelekele. Ko e taimi ʻe Pouvalu naʻa ʻi ai ko ē, ʻoku foki mai leva ki he ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ta tālanga. Pea fehuʻi leva, hā leva e ʻuhinga ʻoku tau tō kehekehe ai, kapau ʻosi fakatoka mai ʻa e fakakaukau ia. Ka hanga leva ʻe Pouvalu ʻo muimui ange ke tau foki. Pea anga leva fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻoku ʻuhinga ʻetau fetōkehekeheʻaki ʻo tau foki hifo. Tautefito ki he 2010, naʻa tau fai foki e ngaahi monomono ai ko e hili ia ʻetau hanga toe fakafoki ki he haʻa he fakaʻuhinga ʻe Palōfesa Lafitani. Ko e ʻuhinga foki he motuʻa ni naʻe fakasino e haʻa tuʻi ʻi hono haʻa tuʻi, mo e anga ʻene tukufakaholo mai mei hono haʻa. Pea neongo naʻe taimi naʻe ui ko hono ko e kau Sinaʻe. Naʻe ʻi ai hono ngaahi hingoa kehekehe ka ko e ngaahi foki haʻa. Ko e taimi ko ē naʻe takafia ai he ngaahi fakakaukau ko ia, fakasino leva e mafai ʻo e tuʻi. Hanga leva he kau fakaʻuhinga lao ʻe Palōfesa Lafitani, mo e ngaahi fonua hau naʻa nau ʻāfia holo hotau fonua he ʻaho ko ia, ʻo fakaʻapaʻapaʻi e foʻi tala ko ia. ʻO nau pehē, ko e fonua eni he anga e fakaʻuhinga, ko e fonua ko eni naʻe hangē ko kitautolu, ka ko tautolu kuo mole. Kuo kavahia ʻi he fakakaukau, takafia ʻi he ngaahi liliu, ʻo ʻalu e mafai ki he kakai. Mafai ko eni ʻoku tau talanoa lahi ki ai, fakatemokalati, ʻi hanga he kakai ʻo matuʻaʻi tala ʻuhinga. Ka ko e fonua ko eni ʻoku tala ʻuhinga ia ʻi loto pē ʻi hono haʻa, ʻosi ʻi ai pē temokalati, ʻosi ʻi ai pē teokalati, ʻosi ʻi ai pē ngaahi fakakaukau loloto, naʻa nau fononga mai he hala fononga lōloa ko ia, ʻo aʻu mai ki heʻenau hanga ʻo liliu mo faʻu e ngaahi fakakaukau ko ē naʻa nau haʻu mo ia. Ka naʻe fakatonutonu pē ke nofo pē ʻi loto ʻa e haʻa ʻo e fonua ʻi hono talamuʻaki, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e tuʻi. Pea fakaʻuhinga mei he fakaʻuhinga ko e tuʻi ʻo e fonua. Ko e anga ia ʻeku fakamāʻopoʻopo he konga ua ʻe Palōfesa Lafitani, pea koeʻuhi ko ʻenau hanga fakaʻapaʻapaʻi ia, pea tau kehe ai mei ha fonua ʻi māmani. ʻOmai leva e konisitūtone tau fakatātā. ʻOmai e konisitūtone ko ē ʻa Hauaiʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tufunga tukufakaholo kelekele ia ai. Hanga leva hotau tuʻi he ʻaho ko ia mo e ngaahi faleʻi naʻa ne maʻu, pea tau fakafetaʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ke ne hanga ʻo tuku mai he kupu ko ia vahevahe tolo e konisitūtone mei he mafai ʻo e fonua, pea mo e tauʻatāina e kupu ʻuluaki mo e kupu tolu, ko e kelekele mo hono faʻunga, mo hono mafai puleʻi. Ko ia ʻe Pouvalu ʻoku ou ʻuhinga ai, ko e toʻo mai e kupu kelekele ia hono vahe ko ia ko Tonga ni pē ʻi māmani, ʻoku tukufakaholo ai ko e ʻuhinga ko e hau e fonua mei ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu kapau ʻe toe tō he hema e fakaʻuhinga mei ai. Tauʻatāina pē foki, ʻikai ke ʻi ai ha mafai ʻe taha ka ʻoku ou tui, ko e tō e fakaʻuhinga tupu ai ʻetau teki he taimi lahi, ʻetau tālafili, pea aʻu ʻo fakaloloma. He ko e niʻihi ʻoku ʻikai tokanga ia ki he tukufakaholo ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ia ʻi he tuʻi ʻuluaki ko ē ko ʻAhoʻeitu. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu, ʻoku tauʻatāina pē pea ʻoku ʻi ai pē totonu ia ki he ʻuhinga pehē. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga lelei. Ka ʻoku ou tui te u nofo pē foki he fakalea ko ē ʻa e kupu e ngaahi konisitūtone. Pea ko ʻene nofo ko ia kapau leva ʻikai ke te loto hangamālie mo ʻuhinga kia kita ʻa e liliu ʻo e hau ʻo e fonua ʻo liliu ia fakalea ko e kalauni, ʻo e kalauni mo hono konisitūtone mo hono lao. ʻOku ou tui ʻe te tau kei fononga pē he tālanga, mo e longolongoaʻa, mo e taupuipui ʻo ʻā vahevahe, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ʻe Palōfesa Lafitani, maʻa ha fonua ʻoku māmangia. Pea ko e anga ʻeku fakaʻuhinga ko ia he ta kupu ua, ka u kiʻi foki atu. Ka ta hoko atu ai pē hono huluʻi e ngaahi fakatātā ʻoku ou ʻomai, ke mahino, ko e fakafoki ki heʻetau hanga ʻo tokaʻi mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tukufakaholo e fonua, ʻe ʻuhinga lelei ange kia kitautolu, ʻa e ʻuluaki tuʻi ko Tāufaʻāhau ʻuluaki, ʻo aʻu mai eni ki he tuʻi ko Tupou Ono he ʻaho ni. Tau kiʻi foki atu, ʻe Palōfesa Lafitani ka ta toki hoko atu he ta kupu ua. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou vakai pē ke hokohoko mai ʻa e felālāveʻi seini ʻa e ʻū fakakaukau ke feinga ke hanga ʻo folaloa mai, ʻoku ou vakai ʻaki ke mahuʻinga ʻa e poini naʻa ke hanga ʻo ʻomai ke tau, ʻa e taimi ʻoku tau ngāue mo tau talanoa, pe te tau kapikapi mo monomono pe liliu e konisitūtone ke tau manatuʻi ʻa e foʻi ʻuhinga mahuʻinga ko ia, ko e fonua tauʻatāina kitautolu, ē? Pea naʻa tau tauʻatāina pē mei muʻa, ko e tau ʻalu eni ki he taʻu ʻe 1000, pea lahi hake ai ʻa ʻetau kei tauʻatāina, mei hano puleʻi kitautolu ʻe ha puleʻanga kehe. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau lekooti ai tautolu ʻi māmani, ko e taʻu ʻe 1000 tupu, ko tautolu pē ʻi māmani ʻoku teʻeki ai ke mole ʻa ʻetau sovereignty, ʻa ʻetau foʻi tauʻatāina, ʻa ʻetau pule pē kia kitautolu. Pea hangē ko hoʻo fakatalanoa ʻanenai, mahuʻinga ʻaupito hoʻo talanoa ki he kau faleʻi fakalao, mo ʻenau anga ʻenau talatalaifale, ke ʻoua naʻa matangalo ʻa e foʻi ʻuhingaʻi meʻa ko ia. Ko ʻetau ngāue pē ki heʻetau konisitūtone, ko ʻetau talanoa pē ki heʻetau konisitūtone, tau manatuʻi ʻoku teʻeki ai ke puleʻi kitautolu ʻi he foʻi taʻu ʻe 1000 tupu kuo tau sītuʻa mei ai ʻe ha fonua kehe. Pea naʻa ke hanga ʻo mono mai ai e foʻi poini, ko ʻetau haʻu eni, ko e tuʻi eni ʻalu ki he 79, 80, ʻalu hake ʻetau haʻu mei ʻAhoʻeitu, ʻa e tuʻi hokohoko tuʻi, mapelu ʻa e tuʻi, ʻoku tuʻu e tuʻi, ē? Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ia, he ko e meʻa naʻe mole ʻi he ngaahi fonua he puleʻi fakakoloniaʻi kinautolu, ko e mole pea motu, mutukū ʻa e anga e hokohoko mai ʻa ʻenau ngaahi pule fakalotofonua. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku mole, pea ko e ʻaho ni, ko e ngaahi fonua lahi ʻoku nau feinga ke toe fakafoki mai ia ʻa e foʻi, he ko e hokohoko ko ia ʻo e tuʻi ki he tuʻi ki he tuʻi, ʻoku hokohoko ia mo e tala e fonua, ʻoku hokohoko ia mo e fonua mo e kelekele, ē? Ka ko kitautolu tau monūʻia he teʻeki ai ke motu ʻaupito, ʻo mutu ʻa e foʻi fekauʻaki mo e foʻi hokohoko seini ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke tau hanga manatuʻi, ē? Ka ʻoku ou tui ʻe Tupou-mo-Lotuma ko e ngaahi poini pē ʻoku ou fie tānaki atu ʻo fakamamafaʻi atu, naʻe kau ʻi hoʻo hanga ʻo huluʻi mai kae fakafoki atu, mālō, ē? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Lafitani. Ko e kaveinga foki ia, ʻa ia ʻoku hangē ko hoʻo tānaki mai, ko e fakafifili ia ki he motuʻa ni ʻi maʻu pē. ʻOku akoʻi foki ʻe Pouvalu ʻi he fonua ni talu mei he hake mai ʻa e ako onopooni. Kei hena pē, Kuvalu, ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ke motu mai? ʻOku ou tui mahalo ʻoku kiʻi motu mai ʻa Tupou-mo-Lotuma, ʻa i Kuvalu pea mei Tonga, ke tau kiʻi fakaongo pē hoi mo tau kāinga, ʻoku ou tui ʻe toe telefoni mai pē, ʻoku ou vakai mahalo ʻoku kiʻi motu mai laine mei Tonga, mou manatuʻi pē foki ʻetau laine mei Tonga, ʻoku ʻohovale pē ko ē ʻene haʻu ʻoku motu mai, ko e kau eni ʻa e lele lōloa mai ʻetau haʻu mo ia, pea mo Tupou-mo-Lotuma, ka ko eni ʻoku Tupou-mo-Lotuma ʻoku ke fanongo mai? ʻOku ke kiʻi ngali motu ē? Sai pē kau toe vakai muʻa ke u taaʻi ki ai, ke Tupou-mo-Lotuma ke mālie ʻaupito ʻene talatalanoa mai ʻetau haʻu ko eni. Kae mou talitali mai kau vakai ke u kiʻi telefoni ki ai ē. Ke u sio ange pe ko e kiʻi taaʻi ange kia Tupou-mo-Lotuma. Mahalo ke u kiʻi tāmateʻi ē kau toe kiʻi taila foʻou. ʻOku ko ʻetau tuʻu foki mo Tonga, faingofua ange ʻenau telefoni mai, ʻetau kau fai polokalama mei Tonga, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke sai ʻa e mālohi ʻa e neti mei Tonga pea ʻoku faʻa malava ange ʻenau lea lelei mai pē ʻo haʻu ʻoti ʻo ē. Kae tuku mai ke u toe kiʻi tailaʻi kia Tupou-mo-Lotuma ke fakahū mai ē. Ko eni ʻoku ou kiʻi taila ki ai. Ko eni ʻoku tatangi ē. Sai ia. Sai ia ke toe, ko eni ʻoku tatangi ʻetau telefoni ki Tonga. ʻOfa pē ʻoku, ko e meʻa pē ua ko e palopalema e neti. Tupou-mo-Lotuma ʻoku ke ʻi hena? Ke fanongo mai? Tupou-mo-Lotuma? Ke fanongo mai? ʻOku teʻeki ai ke ongo mai Tupou-mo-Lotuma. ʻOfa pē ʻe toe lava pē ʻo hoko atu ʻetau polokalama. ʻoku teʻeki ai ke u fanongo ki ai ʻoku ongo mai ʻene lea. Tupou-mo-Lotuma, mau kei hena ʻi Vavaʻu, ko eni ʻoku ke ʻi mo ʻetau kāinga. Kapau pē heʻikai ke toe lava ʻo ma hoko atu, ʻosi meʻa lahi eni kuo tau fanongo meia Tupou-mo-Lotuma. Tau fanongo meiate ia. Ka ko e tali pē ke u fakaongoongo pe ʻe toe ongo mai haʻane lea. ʻOku ʻikai ke ke ongo mai hoʻo lea Tupou-mo-Lotuma, or like to share the, ʻoku ʻikai ke lava ha vitiō. ʻE Tupou-mo-Lotuma. ʻOi, ʻoi. Ko eni toe. Tupou-mo-Lotuma ʻoku kei hena. ʻOi mo e kāinga fanongo, ʻoua ʻe feinga tā telefoni mai, ʻoua ʻe feinga tā meʻa, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo hū mai. ʻOua ʻe tā vitiō mai, ʻoku ʻikai ke ngāue ia. Ko e lea mai pē. Ko e meʻa ia ʻe lava hū mai. ʻE Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ʻikai ke lava ha hū vitiō mai mei hena he ʻoku ʻikai ke lava. ʻOku ʻikai ke ke hū mai koe ʻi loto he sisitemi, ko hoʻo fakaava mai pē hoʻo telefoni ʻo ʻotiō mai pē. ʻE Ikuvalu? ʻE Sini? Siʻi? Ko eni ʻoku ou fanongo atu. ʻIo, ko au, ko au. ʻIo, ʻoua ʻe feinga hū vitiō mai, ʻoku ʻikai ke lava hū vitiō mai ʻa e Facebook. Ka ko ena ʻoku ke ongo mai. ʻIo, okay. Hoko atu koe ia, hoko atu koe ko ena ʻoku ongo lelei mai ʻa e Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, mālō. Pea ko ia, ʻoku ou tui ʻe Pouvalu ki he, ko e fakakaukau ia ʻo e anga e fakaʻuhinga, ʻeku sio ki he anga e tukuʻau e ngaahi fetōʻaki ʻoku hoko hotau fonua ni. Pea ʻoku ou fakatātā atu foki ʻi he, pea hoko atu e kiʻi motuhia. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ou tui naʻe ʻomai he fakasino he haʻa ʻiate ia pē. ʻOku lava pē ʻo maʻanu e Haʻa Tuʻi ʻo aʻu ki he taimi ko ē naʻe tūʻuta ai e ngaahi fonua ʻi hotau fonua ni. Kiate au ko e anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, naʻe mālie e anga ʻenau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi. Pea hangē ko e tānaki naʻa ke ʻomai he naʻa nau fononga mai ʻi he fakakaukau tatau. Ka neongo ʻoku ʻalu honau ngaahi fonua ka ʻi he anga e fakaʻuhinga ʻe Palōfesa Lafitani, naʻa nau fakaʻapaʻapaʻi ʻo nau tukuange mai leva e foʻi tauʻatāina hangē ko ia ʻoku ta talanoa ki ai. Ko e fehuʻi leva ʻoku toe he tau fononga mai ko eni, ʻoku ʻasi hake e anga e fetōʻaki, ʻoku hangehangē ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo tokaʻi ʻa e tauʻatāina ʻoku na fononga mai mo e malu, mo e talamalu ʻo e fonua. Ko e anga ia ʻeku fakaʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻe ʻikai ke malu ʻi heʻetau fakakaukau ko eni ʻoku tau ala ʻasi ai ke hanga ke tau hanga monomono, pe ko e hā ʻetau faʻahinga fakaʻuhinga. Ko e ʻikai ke tau fakaʻuhinga ʻoku malu. Ka kapau te tau tokangaʻi e talamalu e fonua. Hanga foki ʻi hotau tuʻi, hono tolu ʻe Kuini Sālote, ʻo ne ngāueʻaki e fakakaukau ke mou nofo maʻu ʻi he hifo mei langi ʻa ʻAhoʻeitu, he ko e tala ia te mou malu ai. Ko e fakalea ia ʻoku ou tui Pouvalu, ko e tala mai ia ke tau lahi nofonofo he taimi ʻo e fakaʻuhinga ʻi he konisitūtone, ke tau nofo pē he meʻa ʻoku fatu pea mo tohi. Ka tau manatuʻi e taimi ʻo e fakaʻuhinga, ʻe mahuʻinga ke tau kakapa atu ki he loloto ko ē mo e tukufakaholo e fonua ni ki hono afeʻi taʻu. Ke tau hanga leva ʻo fatu ʻa e vā lelei mei he fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻe 1875, ʻo tau fononga mai ai ki he ʻaho ni. Te u kiʻi foki atu Pouvalu ka ta toki hoko atu ki heʻeta pōtalanoa. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, ko e huluhulu mahuʻinga ʻaupito ia pea ko e poini fakaʻosi ʻoku ke talanoa mai ki ai, ʻoku ou fie lave atu ki ai, ʻo hoʻo pehē, ko e taimi ko ē ʻoku tau ala ai ki he fonua, ki he konisitūtone, pea ʻoku mahuʻinga ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi ʻilo mo e poto loloto ki he tala e fonua mo e tukufakaholo. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e vaivaiʻanga ia ʻe taha ʻo e saupulu ko ē naʻe fai he 2010. Ē? Ko e vaivaiʻanga ʻe ua lalahi, malava pē ke tolu ʻoku ou sio au ki ai mei he poini ko ia ʻi hoʻo tānaki mai. Ko e ʻuluaki, naʻe ʻikai ke nau ʻilo loloto ki he tuʻu ʻa e tala e fonua he haʻu ʻa e fono mo e konisitūtone ʻo e fonua mei ʻAhoʻeitu. Ē? Naʻe ʻikai ke nau ʻilo loloto nautolu ki ai. Naʻe ʻikai ke nau ʻilo loloto ki he tufunga fonua ʻa Loʻau. He naʻa nau ʻomi nautolu e meʻa ko e feʻunu ʻo ngāueʻaki. Ko e hā e feʻunu ke ngāueʻaki ke tufunga e fonua. Ē? ʻA ia, ko e ʻuhinga ko ē ki ai, ko e 2010 naʻe ʻikai ke nau lava ʻo ʻilo loloto ki he tala e fonua, ke nau maʻu ha poto feʻunga. He ko e fakakaukau pē naʻe ʻia nautolu ko ʻenau pehē ʻoku fiemaʻu ke fai ʻa e saupulu. Ē? Sai, ko e vaivaiʻanga ʻuluaki ia, pea ko e hā e meʻa ʻoku ou pehē ai ko e vaivaiʻanga ʻuluaki. He ʻoku ʻasi mai mei heʻenau ngāue ʻa e maumau he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko ʻenau ala taʻengāueʻaki ha ngaahi ʻilo mo e poto loloto, ʻi he anga e māmāfuli mai ʻa e mafai pule mo e fonua, mo e kelekele, mo e tala e fonua, mei he toʻu tangata ʻi he taʻu ʻe 1000 tupu. ʻIkai ke ʻi ai ha fisiki mai ia naʻe ʻi ai haʻanau poto pe ko ha ʻilo loloto ki ai. Ko e fika ua, naʻe ʻikai ke nau ʻilo mo poto loloto ki he tufunga fonua ʻa Tāufaʻāhau. He naʻe tufunga ʻe Tāufaʻāhau e fonua ke tukutuku māmālie mai ka fai hano monomono mo hono kapikapi mei loto, mei he taumuʻa e hau e fonua, mei he hama lahi. Ē? Naʻa nau ō mai nautolu ia ke nau feinga atu mei tuʻa, ko ʻenau pehē ʻoku nau poto, nau pehē ʻoku maama e fonua. Ka ko e palopalema ia, he ko kinautolu naʻe ʻikai ke nau ʻilo nautolu ia ki he foʻi tukutuku mai ʻa e fonua mei loto. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku haʻu pē ʻa e haʻa tuʻi, pea naʻe fonofono mo fanofano mai pē Tāufaʻāhau e foʻi ʻilo ko ia. Naʻe pukepuke mai Tupou Fā, pukepuke mai Tupou Fā ke ne tukutuku māmālie mai kae palu. Ē, pea palu ki lalo, pea ʻai ange faʻu. Pea ka ko e tau ō atu foki ʻo taʻenana. Pea tau ō atu leva, tau ala atu ke tau fai ʻa e foʻi saupulu mei tuʻa, pea tau kei fehālaaki ai. Pea ko e foʻi fehālaaki ʻe ua, ʻoku ʻikai ke u toe fakamahalo, ʻoku ou talanoa mahino ki he ongo foʻi vaivaiʻanga ko ia, pea ʻoku fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi, ke fai hano monomono mo hono kapikapi ʻa e ongo foʻi maumau fonua ko ia ʻe ua naʻe fai ko ia he 2010. Kae fakafoki atu Poumolotuma, ē? Mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ko e fakasino foki ko ia ʻoku ke ʻomai, hangē ko e fakafofonga ʻoku feinga ke kiʻi maʻalaʻala ange, he kapau ʻo hangē ko e fakalea ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku ou tui ko hono fatu nounou pē, ko e ʻikai ke tau ngāueʻaki e fakaʻuhinga naʻe ʻai hotau fonua. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e fakalea ʻoku ke ʻomai, te ta feinga pē foki ke tufunga ka ʻoku ou tui ʻoku maʻalaʻala ange pea huluʻi ʻo māmangia hangē e fakalea ʻoku ke ʻomai. Ko e kupu ko eni, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui te u hoko atu, ʻe ta fakakaukau. Ko e fehuʻi ko ē ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke te ongoʻi malu ai. Kapau ta fakaʻuhinga ni nai sai, mo tōtaina tau kātoanga ai, ʻe Pouvalu, pea naʻa tau tupu hake foki hotau toʻu, ʻo maʻu hake ngaahi kātoanga lalahi, naʻa tau laka ai ʻi Pangai. Tau manatu ki he tauʻatāina, naʻe ʻomai e ngaahi fakakaukau ko ia, ʻo tau hoko ia ko e kātoanga lalahi, e ngaahi ʻaho ko ia, pea aʻu mai pē ki mui mai neongo ʻoku ʻikai toe hangē ko e ʻaho ko ia. He ʻoku hangē leva kiate au ko e fakakaukau ʻoku ta ʻomai ʻi heʻeta kupu lea hono fā heʻeta kaveinga. Hangehangē ʻoku tau ongoʻi ʻoku ʻikai malu e tauʻatāina. Kapau ko e tauʻatāina ʻoku ʻikai ke malu. Matamata ki he motuʻa ni ko e ʻuhinga ia kamata ke tau hū ki loto. ʻA ia ko e fānau tama leva ʻa e ʻikai ke malu, nai ʻa e ʻikai ke tauʻatāina, kapau ʻikai ke tau tauʻatāina, pea tau ala ke tau malu ange. Ko e fakakaukau leva ia ʻoku ou tui ʻoku totonu ke veteki ko ē ʻe Palōfesa Lafitani, hangē ko e ʻomai ko ē hoʻo fakatātā naʻa ke ʻomai ki loto. Ko e hā leva e fehuʻi taukei, ko e hā leva e ʻikai ke ke ongoʻi malu ai. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai te ke tauʻatāina koe ʻi loto he faʻunga fakakonisitūtone. Pea foki leva ki he haʻa ʻe Pouvalu, ʻe anga foki e hanga he motuʻa ni ʻo fakasino mai pea mo e talanoa lahi naʻa ke pouaki mai ia. Ko e fehuʻi leva ʻi loto, kapau naʻa ke fononga mai ʻi he ngaahi haʻa hotau afe taʻu, pea aʻu mai ki he ʻaho ni tau kei nofo maluʻaki. ʻUhinga ʻi he kupu ko ē naʻe fatu mei ai ʻa e lao mo e konisitūtone ʻi he hau ʻo e fonua ʻo ui ko e tuʻi ʻo e fonua pe ko e kalauni ʻi he fakalea ʻo e konisitūtone. Kapau ʻoku ʻikai te ke malu he 1875, ʻoku ʻi ai leva e fakakaukau ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou fanongo ai ʻoku ngāueʻaki ʻa e fakalea ʻoku pehē, ko e mālō mo e muʻaki ʻuluaki ʻi fā naʻa ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei he nofo pōpula. Ko e foʻi tauʻatāina ko ia ʻe Pouvalu ʻoku ou fifili ki ai. Ko e hā leva e ʻuhinga ʻete tauʻatāina pea ʻikai ke te fiefia ai, pea te malu ai. Ka te feinga leva ke te veteki ʻa e foʻi tauʻatāina ke tau ʻalu ʻo tauʻatāina fēfē. Ko e fakalea ʻe taha ʻoku ou tui ko e haʻihaʻisia ange ʻa eni ʻoku tau mātā he ngaahi ʻaho ni. Tau ongoʻi ko ē ke tau malu, tau ongoʻi ʻoku kamata ke fekoloʻaki e ngaahi tuʻunga fale. Pea ko ʻene foʻi hāsino leva ia ʻoku pehē ai ʻe Pouvalu, ʻoku hala ʻa e fakaʻuhinga mei he fononga ʻa e taualafi ʻa e konisitūtone mo e lao. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou ʻave fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi kupu ʻo e fonua, ko hotau ngaahi kupu. Pea ʻoku ou tui naʻe taimi naʻe fai pē ia he ngaahi loto hangamālie, pea mo e ngaahi ʻuhinga lelei. Ka ko e ʻuhinga hangē ko e fakalea ʻoku ʻomai ʻanenai, naʻe ʻikai ke fakahama ia ke loloto ʻo fononga ʻi he tala naʻe malu ai e fonua ʻo hono muʻaki tuʻi mei he ʻaho ʻeitu. Ko ʻene mavahe mei he foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku kamata leva ke tau hangē ha fakalea hotau fonua ʻe Pouvalu, hangē ko ha limu tuʻi ʻau. Tafe mai pē ʻa e kaila mei he tafaʻaki hema ʻoku tau tafe ki he mataʻu. Pea kamata pē ke ngāngāʻehu ʻa e mataʻu, tau tafe ki he hema. Ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku ou hohaʻa ki ai, pea ʻoku tau talanoa lahi ki ai. ʻOku ʻikai ko ha fonua ia ʻoku tala malu. Ko e fonua ia ʻi he fakalea ʻe tui ʻe Palōfesa Lafitani, ko ha fonua ia ʻoku haʻihaʻisia, ʻikai ke fakapapauʻi pe ko ʻetau fononga ki fē, pea ko ʻene tuku ko ia hangē ko ʻetau fehuʻi ʻoku tau ngāueʻaki heʻetau polokalama, ʻe fakaloloma leva ʻa e ʻaho ni. Kamata hangē ko e fakalea ʻoku tau angamaheni ki ai, kamata ke tau fehuʻi, pe naʻe fononga mai hotau fonua ʻi he ngaahi hala fononga ʻo tau aʻu fēfē mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ou tui, ko e ngaahi fehuʻi lalahi ia pea mo hono tali ʻoku ʻi loto hotau mafai ʻi he anga e fononga mai ʻetau fanga kui, ʻoku totonu ke tau ʻohake ʻo toe huluʻi ia he te ne ʻomai e tali ki he ngaahi fehuʻi ko ē ʻoku ʻikai ke tau malu ai he ʻaho ni. Au kiʻi foki atu ai ʻe Pouvalu, ʻi he tānaki mai pea u tuku hoko atu heʻeta kaveinga talanoa. Mālō. ʻIo, ʻoku mālie, mālie ʻaupito ʻa e felingiaki. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau ki hoʻo talanoa mo ʻeta fepōtalanoaʻaki, ʻeta talatalanga ko eni. Pea ʻoku ou vakai ki he, kei nofo he poini ʻo e tōnounou ko ē 2010, ē? Pea ko ʻeku ʻuhinga ʻe taha ki ai, he ʻoku ʻikai ke ʻasi mai mei he 2010 ia kiate au, naʻa nau hanga ʻo muia lelei ʻa e ngaahi fekapikapiʻaki, femonomonoʻaki, pea mo e saupulu naʻe fai ʻi he loto taʻu ʻe 1000. Ē? He naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa tefito naʻe hoko, pea tupunga ai e ngāngāʻehu ʻa e fonua, pea tupunga ai e saupulu pea mo e kapikapi pe ko e monomono pe ko e tufunga fonua. Ē? Pea ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he fuo ʻo e faʻunga e fonua, pea hoko ʻi hono uho. Ko e meʻa ko ē ʻi heʻetau haʻu ko ē kimuʻa ʻi he 2010, naʻe ʻikai ke hoko ha maumau he fuo e faʻunga e fonua, ka naʻe ngaahi meʻa naʻe fetolokaki he uho ʻo e fakaikiiki he faʻunga. Ka tau hanga leva ʻe tautolu ʻo feinga ke tau tekeʻi, ke fai ʻa e foʻi kapikapi mo e foʻi saupulu ki he fuo e fonua. Ē? Mālie. ʻA ia naʻe ʻikai ke tau hanga muimui lelei e fanga foʻi sitepu, mei he sitepu, mei he sitepu ʻetau haʻu mei ʻAhoʻeitu. He ko e poini ʻa ʻoku ta toe foki mai he naʻe ʻikai ke nau hanga siofi loloto ʻaupito, ʻaupito. Pea nau siofi e anga ʻa e māfuli ʻa e houʻeiki mo ʻenau ngaahi fakakaukau, ʻa e māfuli ʻa e haʻa tuʻi, ʻa e māfuli ʻa e faʻunga ʻa e haʻa, ʻa e kāinga, ke tau sio ki he anga e ngaahi kupesi mei he kuonga ki he kuonga, pea fakatatau ki ai e tufunga e fonua. Ē? Mālie. Ko e tufunga ko ē fonua, ko e saupulu ko ē naʻa nau fai he 2010, ko ʻenau hanga ʻo siofi ʻa e foʻi sioʻata ia ʻo muli. Ē? Naʻe ʻikai ke nau fakamaauʻi e fonua ʻiate ia ʻi hono fuo mo hono uho, ka naʻa nau hanga ʻo ʻomi ko e ngaahi ko e kakai ko eni naʻa nau ako ʻi muli pea nau pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo e temokalati, mo e meʻa naʻe ʻomai mei muli, ko e meʻa ia ʻoku maama. Ē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo ʻetau faʻunga, ko e meʻa ia ʻoku fakapoʻuli. Ē? Mālie. ʻA ia, ko e palopalema ai, ko ʻenau ʻomai meʻa sivi kehe, ke sivi ʻaki e meʻa kehe. Naʻa nau ʻomai ʻa e meʻa mei muli ke sivi ʻaki ʻa ʻetau faʻunga ʻatautolu. Ē? Mālie. Pea naʻe sai pē kapau naʻa nau ʻomi e meʻa ko ē mei muli naʻe hoa ko ē mo ʻetau faʻunga. Ke fai ʻaki hono sivi. Ē? Mālie. Hanga ʻe nautolu ʻo ʻomai e ʻū meʻa ko e ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi heʻetau konisitūtone ia ʻatautolu. Nau hanga teke mai ʻū meʻa ko e loto e kakai, ko e pule kakai, ko e totonu e kakai, ko e ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi loto heʻetau konisitūtone. Ē? Mālie. Tā ko e ʻuhinga ko ē ʻoku pehē naʻa nau ʻomai e meʻa kehe, ke sivi ʻaki, meʻa sivi kehe, ke sivi ʻaki haʻatautolu. Ē, ko hono ola leva eni ʻoku tau palopalema ai. Ē? Mālie. Naʻe ʻosi ko ē foʻi tufunga fonua ʻetau fakahā he fakamaʻu he 1875, ʻisa. Naʻa tau lele mai ko ia naʻa ne lava fataki ʻa e kupu kotoa pē ʻo e fonua. Tau haʻu mei he 75 ki he 1900. Tau haʻu mei he 1900 ʻo tau fai mai ai. Tau fai mai pea hangē ko hoʻo fakatalanoa. Hopo mai leva e kakai ia tala mai ʻoku ʻikai ke tau malu he fonua. ʻOku ʻikai ke tau tauʻatāina he fonua. Ke tala mai tau hanga ʻe tautolu ʻo veteki ko e ʻuhinga ke tau malu ai mo tau tauʻatāina ai. ʻA ia ko ʻenau foʻi veteki eni ʻoku tau taʻemalu ai mo tau taʻetauʻatāina ai he ʻaho ni ʻoku tau pōpula ʻenau meʻa naʻe fai, ʻa ʻetau kei taʻemahino mo ʻetau kei longoaʻa ai. Pea ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke loto he konisitūtone ke mai ʻo haʻaki fua hifo. Ē? Pea ʻoku tau talanoa atu ko eni he kakai ko eni, ʻoku nau kei moʻui mai ko eni, kuo nau pekia atu. Nau ʻalu atu nautolu ki he tafaʻaki ʻe taha, ka tau lea atu eni ki he kakai ko eni ʻoku nau kei laumālie lelei, ki heʻenau foʻi meʻa ko ē naʻe fai. Ē? Mālie. Naʻe sai pē saupulu ia, ʻoku ʻikai ke u pehē au kovi. Sai pē ʻa e kapikapi mo e monomono, sai e tufunga. Ka ke tonu mo e anga ʻo e tala mo e faʻunga e fonua mo hono ngaahi nāunau, mo hono ngaahi nāunau tufunga naʻa tau fou mai ʻaki. Ka naʻe fai, ʻikai, ko ʻetau palopalema lahi ia. Pea ʻoku kei vilitaki pē niʻihi he kakai ko eni ke tau toe mui atu pē ʻa e fuʻu foʻi luo ko eni naʻa nau keli ke tau tō ai. Pea ko ʻetau fatongia ia mei Loʻau ke tau tala atu, ko e foʻi luo ko ē naʻa nau keli, pea ʻoku nau kei feinga ke keli, ke tau taʻeʻaonga kātoa. Fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, ko e taimi ko ē vakai foki toe ta miniti ʻe 10, te u fakafoki atu kiate koe. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ʻoku ou tui ko e fakalea maʻu pē foki ia ʻoku ke tānaki mai ki ai. Pea ʻoku ou tui ko hono anga ia ʻo e fakasino, fakamāʻopoʻopo ʻo e kaveinga ʻoku ou feinga ke fōtunga, ʻaki e fakakaukau ko ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻo ne hanga ʻo fakasino kiate au ne fakalea nounou ange e fakakaukau ʻoku ou feinga ke tālangaʻi. Ko e kupu ko eni ke ta fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻe Palōfesa Lafitani, ʻi tau kiʻi fakafoki leka ki mui ki heʻeku fakakaukau ko ē ʻoku ou fakalea ʻaki e fifili. He ko e niʻihi foki ʻo hotau ngaahi kupu. ʻOku hangē ko e fakalea naʻa ke ʻomai, tau fakaʻapaʻapaʻi he naʻe ʻikai ko ha ʻuhinga ʻenau fakahoko, ko ha ʻuhinga ke tau hokosia e ʻaho ni he anga ʻeku fakaʻuhinga. Ka koeʻuhi ʻoku ʻasi mai he taimi ni ʻa e ngaahi hokohoko fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ngāue ia ʻo ofiofi ki ha meʻa naʻe fai ki ai ʻa e ʻamanaki. Pea hangē leva ko e fakakaukau ʻoku ke ʻomai, he ʻikai ke tau ʻakituʻa pē ʻo tuhu, tau ʻakituhu ko e foʻui ʻo hai, tau tui ko e anga ia e fakakaukau ʻo e nofo ʻa kāinga ʻi he haʻa. Ko e kamata leva ke tau ngāueʻi, ʻo tālanga vālelei ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa lahi ki ai, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻekinaki mai ʻe Tuʻi Solomone he folofola. Akonaki mai he kau Confucius, ko e kau Sokolotesi, ko ʻAlisitōtolo, ʻoku ke lahi talanoa ki ai ʻe Pouvalu mo ʻetau Loʻau. Ko e kakai ko ē, ko ʻenau ʻekinaki ke tala mai, ka ʻoku ke hanga fai ha meʻa pea ke ʻofa mai ʻo fai ʻi he loto hangamālie. He ko ho loto hangamālie te ne ʻomai leva virtue, ko e knowledge ia, ʻe lea ʻa Sokolotesi, tangata ko ē ʻoku tau unga ki ai ʻo fakaʻuhinga. Pea ʻomai ki he folofola ʻiate ia pē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Pea tau ala leva ʻe Pouvalu ʻo fakaʻuhinga ʻetau pehē. Ka ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku te haʻihaʻisia ai? ʻA ia ko e haʻihaʻisia, ko e ʻikai ke te loto hangamālie. He fanauʻi mai he loto hangamālie ʻa e ʻilo fakapotopoto. Mo e ngaahi hā fua e ngaahi fakakaukau tau tui, ʻa e fetakinima ʻa e haʻa ʻe Pouvalu tau ngāue maʻu ʻaki pē. Ke tau tukuange ʻa e kehekehe he tau mai ā ʻoku faingofua pea malava maʻu pē. Ka koeʻuhi ko ʻetau siofi ʻa e kahaʻu. Ko e loto hangamālie ke te sio ki he hema mo e mataʻu, ʻo tau tukuange tōnounou naʻe hoko. Ka tau siofi koeʻuhi ke malu ʻaki ʻa fonua, ke fetakinima ʻa e malu ʻa fonua, mo e tauʻatāina, he ko ha fonua tauʻatāina. ʻOku na hama kinaua pea mo e vālelei, he ko e vālelei ʻoku ne fanauʻi mai ʻa e malu. ʻOku ʻikai ke fai ha malu Pouvalu he anga e ʻuhinga e motuʻa ni. ʻI heʻetau fetuhuʻaki, pea mo e tala ē ko au tokotaha pē te toki ʻalu atu ʻo heka he mafai ko ia, pea tonu ʻetau folau. Te te hanga ʻo ʻohake ʻa e haʻa, he ko e haʻa ʻoku tau hanga ʻo pouaki hono ʻulumotuʻa, hono kau taki. ʻA ia ʻoku tau fakafōtunga, pea ʻoku tau houʻeiki tukufakaholo. Ui ia he 1875 ko e nōpele. Pea pehē ki hotau tuʻi ʻo e kalauni, ui ia he ʻaho ko ē, ko e hau ʻo e fonua. Mo hono ngaahi fakalea kehekehe. Ka ko hono ʻuhinga ʻe Pouvalu ʻoku mālie ia maʻu pē ai. Neongo naʻa tau aʻu ʻo veipā he malaʻe tau. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻe taha, ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi hangē ko e fakalea ʻoku ke ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane lave ʻiloa ʻana ʻa e fuʻu faingataʻa naʻa tau hala fononga ai, neongo ʻetau malava ʻo puke faʻunga e fonua, ka naʻa tau fononga he ngaahi fuʻu vaʻa hala faingataʻa. Fakakaukau pē ʻa ʻeku fanongoa e niʻihi tokolahi ʻoku fakaʻuhinga. Talanoa pē ia ʻoku hangē naʻa tau kiʻi fononga mai pē ʻi ha potu tahi naʻe hangē ʻapē naʻe ʻikai ke lava ia tuhuʻi pe te naʻa tau ʻi fē, ko ʻetau fononga ki fē. Ko e fā pē ʻoku tau hakehake he kiʻi fononga, ʻoku hake mai ʻa muli, ʻo fokotuʻu e konisitūtone, pea tau toki tauʻatāina. ʻOku ou tui Pouvalu hangē ko e fakakaukau ke ʻomai ʻo fakasino ʻaki. Kapau te te kiʻi foki pē ʻo kiʻi lau he loto hangamālie, ko ʻetau ʻofa ko hotau tukufakaholo. ʻE Palōfesa Lafitani, ki he fofonga ʻetau fanga kui. Te te ongoʻi leva ʻoku te fetakinima pē mo e tama ko ē ʻoku tuhu mai, mo tau tuhu ki ai, he ko hotau haʻa kotoa pē, tau Tonga kotoa pē, tau nofo ʻa fonua, maluʻaki ʻa fonua, ko e ʻuhinga ko e nofo ʻa kāinga. Pea te ne fanauʻi ki he anga ʻeku fakaʻuhinga, ʻe Palōfesa Lafitani, ha faʻahinga ʻiloʻilo meʻa ʻoku tau vālelei ai, pea te tau fakaʻuhinga leva ʻoku tonu e fononga, pea ʻi ai mo ha fonua tauʻatāina, ke fakalea, ko e fonua, ko e nofo ʻa fonua malu. Pea ʻoku ou tui, ʻe Pouvalu, ko e anga ia e fakaʻanaua e motuʻa ni, tau mālie ia foki he hotau fonua hono tukufakaholo, neongo naʻa tau fononga he ngaahi potu faingataʻa ʻi hono ngaahi fonongaʻanga, ka naʻe malava ʻetau fanga kui ʻo hake mai mo māmani ki Tonga ni ʻo nau hanga fakasino, ʻo maluʻaki ʻa fonua mo e tauʻatāina. mai ai mo e lotu mo e ako, pea ʻoku taau mo ha fonua ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau ko ia, ke tau nofo malu, nofo melino, ʻi he funga ʻo e tauʻatāina. Ko e anga ia e fakaʻuhinga ʻa Pouvalu ʻe fakamāʻopoʻopo, pea ʻoku ou tui ke ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa ʻeta talanoa ʻi heʻeta vahaʻa tā ko eni, ko e Konisitūtone mo hono lao, ka ko ʻeta fakasino ʻa e hama ʻo e Konisitūtone naʻe fononga mai mei he tala ʻo e tukufakaholo ʻo e fonua ʻo ui e tuʻi ʻo e ʻaho ko ia, mei hono ʻuluaki tuʻi ko ʻAhoʻeitu, kia Tāufaʻāhau, ʻoku ne hanga fakafononga mai ki he ʻaho ni, ki he Tupou eni hono ono. Ko e tuʻi ia hono 79, fononga lōloa e fonua ni ʻo takeimaʻanu mai. Pea ʻoku totonu mo taau, ʻe Palōfesa Lafitani, ke ta pōlepole ai, ʻo ta siofi pē e hūhū maama mo e tōnounou ʻo tau ngāueʻaki ia ki ha fonua ʻoku toe malu ake. Kau foki atu ʻe Pouvalu ke ke fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou tui kuo lava lelei pē ai e fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama hoʻo aofangatuku ko ia, pea kuo lahi ʻaupito e ngaahi meʻa kuo ta felingiʻaki ai, pea ke toe hanga ʻo monomono mo kapikapi mai, pea kuo ta lava kitaua ia ʻo fakamālō atu kiate koe ʻi he tataki mai ʻeta polokalama, fokotuʻutuʻu e ngaahi fakakaukau, pea ke ʻomai ʻo aofangatuku mai pea ko e tatau ia. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe, pea pehē kia Maʻata mo e fāmili, ʻi heʻetau maʻananga ʻi Tonga na, he fai mai ʻetau ngaahi fatongia, mo e pukepuke mai ʻa e tala ʻo Loʻau, pea mo e tala e fonua mei hena mo e haʻa. Pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ʻikai ke toe ai ha toe meʻa, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō ki he ngaahi fakakaukau kuo vahevahe mai ʻo ʻinasi ai ʻi he hoʻatā ni. Pea kole pē te ma tatau atu hē, te ma tatau atu pea te tau toki hoko atu leva ʻa ʻetau polokalama ki he ʻosi ha uike ʻe ua mei heni, ko e fakavaha foki ʻetau polokalama, ʻetau polokalama he uike ni, tau hala he uike kahaʻu, pea te toki hoko atu e ngaahi polokalama ʻa Loʻau ki he uike ki tuʻa. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe Tupou-mo-Lotuma, kae tuku ke ta tatau ai, kae toki tuki hotau efe, ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō.